Mòru, bon dia! Un felis djamars pa bo. Un djamars kargá ku hopi bendishon. Un djamars kargá ku hopi prosperidat. Un djamars kaminda abo i ami ta ban para ketu riba loke ku Dios tin prepará pa nos. Un djamars kaminda abo i ami ta ban para ketu riba e regalo ku Dios ta duna bo. E regalo ku Dios ta ofresé bo. E regalo ku Dios ta pone na bo disponibilidat. E regalo ku Dios ta pone den bo man, den bo bida. Kua ta e regalo? Bida. Bida. E regalo di bida. Dios ta bendishoná nos ku bida. Dios ta bendishoná abo, mi ruman, ku bida. Bo tin bida pasobra ta un bendishon di Dios. Bo tin bida pasobra ta un regalo di Dios. Bo tin bida pasobra esei ta un gesto ku Dios a duna abo, ku Dios a ofresé abo, ku Dios a pone abo den esei. Ke mene mi bida ta un regalo. Mi bida, abo su bida, ami su bida, nos bida ta un regalo. Un regalo inmenso ku Dios ta duna nos. Un regalo grandi ku Dios ta duna nos. Un regalo ku nos tin ku apresiá den tur forma. Anto bo sa ki ta e kos? Ora bo ta apresiá e regalo di bida, bo forma di aktua, bo forma di biba, bo forma di ehersé loke bo tin ku ehersé, bo ta apresi'é mas tantu. Mesun kos ku kualke regalo. Ora un hende duna bo un regalo ku ta un kos ku bo ta anhelá, ta un kos ku bo ta gusta, ki bo ta, ey, bo ta us'é. Ami, por ehèmpel, un hende duna mi un regalo di un kolonia, mi ta keda us'é, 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 anto mi ta us'é regular, pasobra mi ta apresi'é. Mi ta apresi'é. Ta dis un ehèmpel. Pero ta mesun kos ku bida. Dios ta regalá nos bida. Anto, pasobra Dios ta regalá nos bida, kiko e punto ta? Nos mester kuid'é. Nos mester purba na kuida nos bida. Nos mester purba na kuida e bida ku Dios ta duna bo. Nos mester purba na permití e regalo di bida ei. Nos mester purba na bib'é a la mil maravia. Pero no solamente a la mil maravia, pero nos mester bib'é den plenitut. Pero bibiendo den plenitut, nos tin ku tene kuenta ku esun ku a regalá nos e bida ei. Dus nos mester ankra nos mes na esun ku a regalá nos bida. Nos mester ankra nos mes na esun ku a ofresé nos bida. Nos mester ankra nos mes den esun ku a duna nos i a bendishoná nos ku bida. Ke meni, ki mi ke bo para ketu, mi ruman? Ki mi ke pa bo tene kuenta kuné, mi ruman? Ku abo i ami nos tin un regalo. Un regalo presioso. Un regalo inmenso. Wak por ehèmpel bo bida, kon kon kompliká e ta hinká den otro, kon kon maraviyosamente e ta hinká den otro, kon kon impaktante e ta hinká den otro. E e e e e bida ku nos tin, wak kada parti di nos kurpa, nos mente ku ta manehá henter e motorik di nos kurpa, henter e abilidat di nos kurpa, nos kurason ku ta pòmp e sanger ku tin e kuater partinan den e kurason. E kambernan den kurason, bo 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 venanan, bo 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 stoma, bo bo higra, bo tur kos, tur kos ta kuidadosamente poné den bo bida. E regalo ei ta un regalo kuidadosamente trahá, trahá fini, pasobra ora e kibra, difísil pa bo hink'é bèk, drech'é bèk. Dòkternan ta hasi hopi kos. Pero nan no por tur kos. Dòkternan por obra hopi kos, pero nan no tin e abilidat di tin tur kos. Ke meni loke mi ke bo para ketu riba dje ta ku bo tin un regalo presioso. Dios a bendishoná bo ku un regalo presioso. Dios a ofresé bo un regalo presioso. Apresi'é, balor'é i dun'é e rèspèt i e balor ku e meresé. No rebahá e regalo aki. No rebahá e regalo di bida aki. No rebahá e regalo ku Dios ta ofresé bo. Al kontrario, gradisié, balor'é, apresi'é i sigui bib'é. Sigui bib'é. Kue bo Beibel. Kue bo Beibel. Awe nos ta bai para ketu riba Salmo tambe, Salmo 68, Salmo seis ocho, versíkulo seis. Salmo seis ocho, versíkulo seis ta bisa, Dios ku ta duna esnan ku ta su so un lugá pa nan biba aden, ku ta laga prizoneronan bai pa nan haña un bida felis. Solamente hende rebelde ta biba den tera seku seku. Kiko e bisa nos? E regalo ku Dios a duna bo ta pa bo disfrutá di dje, pa bo bira un hende liber, pa bo bira un hende ku ta permití Dios su grasia, Dios su fortalesa, Dios su kompaño di kompañá bo, di guiá bo, di fortifiká bo i di sostené bo riba e kaminda. Ke mei di otro palabra, pa hasi bo un hende liber. Bo bida ku bo tin ku tur regalo di Dios, bo tin ku purba na bib'é mas liber posibel. Bo mester tin manera hala nan pa bo por bula. Pero pa bo tuma lugá na esei, bo tin ku kuid'é. Bo no por rebeldiá. Pasobra ora bo rebeldiá, e tin konsekuensia. Ora bo rebeldiá, e tin un konsekuensia ku bo bida ta bai kai den un direkshon ku bo no ke pa e bai. Bo bida ta kai den un direkshon ku bo no ke para ketu riba dje, ku no ta dushi, ku no ta ameno, ku no ta agradabel, ku no ta no ta bon. Pasobra nos ta permití nos bida, nos ta habri nos bida pa kiko? Pa kiko yori? Pa sufrimentu? Pa sufrimentu? I Dios no a krea nos, mi ta bolbe ripití, Dios no a krea nos pa nos ta sufri. Dios no a krea nos pa nos tin doló. Klaro, hopi dje kosnan ku nos ta hasi ta pasobra nos no a apresiá, nos no a balorá bida, nos no a duna bida e sufisiente rèspèt ku ku bo ta karga konsekuensia awor aki. Ku nos ta karga konsekuensia. Kuantu bia bo ta mira un hende, por ehèmpel, no tin mag di kome suku, pero e ta kome suku, anto despues ora parti di kurpa ta wòrdu kitá, bo ta bisa, Dios bo a laga mi na kaya, Dios bo a manda. No. Dios a regalá nos un bida perfekto. Dios a regalá nos un, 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 un kreashon perfekto. Na momento ku el a krea, el a bisa ku tur kos tabata hopi bon. Pero ki ta pasa? Hopi bia nos mes ta bira e opstákulo. Ban entregá nos mes den man di Señor i ban permití e presensia di Dios kompañá nos pa tur loke ku nos ta hasi, pa tur loke ku nos mester hasi, pa tur loke nos mester biba, nos por apresiá, balorá e bida ku Dios a duna nos. Felis dia.